Иванова Айыллаана Тойон Дьаҕарыма Күннүк Уурастыырап Тумул арыы тыа туллан быстан түһэн иһэрин курдук туорай туһахталаах, нуоҕалдьын кугас аттаах Тойон Дьаҕарыма бухатыыр хоту диэки көрбүтэ Сиртэн ситии саҕа ситимэ суох халлаантан сап саҕа тардылыга суох түгэх өттүттэн түннүктээх, түүкэтэх өттүттэн үөлэстээх туох холур туутаҥнара ытылла өрө үргүчүйэ турар күн сырдыга көрбөтөх ый бүрүөр тыкпатах үс хос үрүттээх, алта хос алыннаах, сэттэ хос истиэнэлээх тимир дьигиискэн дьиэ көстөр эбит. Ол дьиэҕэ тиийэн кэлэн хаҥас өттүн диэки хабдьы хааман истэххэ, үөннээх өттүк дьоруо тобоххоро халдьыр-хаалдьык хоруоҥка куолай дьиги бааба дьэс хотообо дьарын сирэй дьилбиттэй удаҕан диэн эмээхсин дьахтар баара. Күүгүнүүр күөх эбириэн атыыр аҕыс тириитин эннэ хоккуга олорон биһи киһибит иһэрин көрө түһээт Бу сатана кыыһа арыҕаһыттан тиһиэннээх айыы хаан аймаҕа мин диэтэх дьахтары анаан-минээн ойох кэлбитин билбэккэ буһас сиэтириэбит олорор буоллаҕым. Бу сааппын, бу суоппун диэбитинэн тириитин ылан илиитинэн киэр элиттэ, тобуку маһын атаҕынан антах тэптэ да, биирдэ мэлис гынан хаалла, соҕотохто суох буола түстэ. Ол икки ардыгар утаакы буолбата, киэргэммит киһи быһыытынан кэлиитин мииммит соҕооҕун кымньыыламмыт, туора күрдьэҕин куорчуктанан минньигин дэйбиирдинэн сыалайытын сыспыт, сотуруотун соспут, чаанньык хаппаҕын соҕуур кытыытын ол-бу төрүн сиэн кээспит, иитин-хомоһун сирин сэбиргэлин чээрэтин дэлби мунньан, иннигэр-кэннигэр түһэн симэх гынан иилиммит. Субу курдук ыпсыыта суох ырыа ыллаан, туоккута суох тойук туойан, этэн-тыынан эйээрэн-куйааран тиийэн кэлитээбитэ үһү. Иһииликпин, тааһыылыкпын, иэдээникпин, куодааныкпын, эригиэникпин, урбааныкпын. Курутуйаах, кууһубарым, кутуругун, түүтүн курдук, куудараама, баһан тахта, тойоннуура, дьаҕарыма, бухатырчай, обургучаҥ, тоннуйабыр, күөнүчэйгэр, тураҕайдыыр, бэйэккэҕэр, тоҕус иирбит ыһыт баһа, дороботун дороба. Баччабыра доҕойдуга батыһахтан киһирбитчэй, айанныгым киһиһитэ сыылайбытчай буолалларгын амтаннардаах аһастары аһатахтыыр кыһысчаммын. Аччыппынан аһаабыппын, көччүппүнэн күһүндүбүн, дьаһалбынан баҕастыммын, сүрэхпинэн сүһүрдэхпин. Иһиликпин таһыыбыппын, иэдэникпин куоданикпын, эригиэникпин урбааникпын, эчикийии эчикийэ. Инньэ диирин кытта биһи киһибит үс харыс холобурдаах өрөкөй күлэн баттаҕыттан өрө ытыйан таһааран баран эргиччитэн аҕалан сиргэ ньиччи быраҕан түһэрдэ. Ол гынан баран үрдүк арҕаһыттан үктэнэн туран моойдоох баһын булгу тардан ылан тоҕус саһаан, саһаан аҥаардаах дьулусхан маҥан ураҕаска иилэн тоҕус хаттыгастаах добун маҥан халлааҥҥа туруору анньан кэбиспитэ үһү.